Croeso nôl i chi I Gylch y Defed ac erbyn hyn i'n adran y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. A'r dosbarth yw unrhyw fryd pur arall. Mae yna amrywiaeth yma, Martin Sifr, pob lliw a llun. Oes, mae yna, bys ni'n dweud bod yna dipyn o waith i'r beirniad yma. Mae yna pob math o seis a siap. Ond dal, mae'n clasys da. Mae'r Herdwicks yma wedi dod yn poblogaidd yn diweddar yn dydyn. O fi'n credu allan ni gael rhyw fath o gystadleuaeth fan hyn. Dechrau ar y pen ucha fan hyn, a enwyr brydiau gwahanol sydd gyda ni yn y cylch yma. Ni'n dechrau gyda'r sifiot Llannym Ddyfri yn dyfa. Ie, a dwi'n meddwl bod nhw gyd wedi bod reit llwyddiannus ar y funud yn dydyn. Howell, mae wedi bod yn llwyddiannus y geia yma yn dangos. So, na, edrych yn wyn neis iawn ac yn galed dwi'n meddwl. Howell, Williams, Taldrym, Llandeisant yn fanna. A wedyn symud ymlaen, mae dyn ni'r Exmor. Yr Exmor, ie. Par neis eto, ond hollol wahanol yn dydyn, ti'n bo. Dim llawer o wlan ar nhw, yn edrych yn gil iawn ydyn nhw. So ti'n gweld pob peth yn dweud, ti'n gallu cuddio dim byd, cos ti'n gallu trimio nhw. So, na, bydd y beirniad yn medru weld beth sy'n yna, a be di wendidia, a be di bethau gorau nhw. A wedyn, fel at i'n sôn, bryd ti'n dod o boblogaidd yw'r Herdwicks, a maen nhw yn drawiadol. Dim, mae yna lot o'n nhw o gwmpas rwan, yn does, ti'n bo. Ac o'n i'n meddwl oedd yr Herdwick yn late maturing breed, ti'n bo, yn gwellu mutton a pethau fel yna. Mae hein yn edrych yn wyn dda, chwarae teg. A maen nhw'n dweud mai dyma bryd caletaf y Deyrnas Unedig. Maen nhw'n byw lan I 2,000 troedfedd o amgylch ardal y llynnoedd. Yndyn, ond wedyn, ti isio rhywbeth go galed I byw yn y llefydd yna. A bryd caled iawn wedyn wrth gwrs yw'r Scottish Blackface and Blackies maen nhw'n galw nhw. Ie, mae'n neis gweld y wahanol bridiau yma, dydyn nhw'n wedig y Scottish Blackface. Mae yna 2 par o heini yma, 2 par da, bys yn un dweud hefyd lot o lan yn nhw wrach, ond mae siwr wneud y beirniad sortio hynny allan. A wedyn mae dyn ni par arall o Herdwicks oedd o Anwen Jones pan trefel Llafynnes i'r gar. Eto yn far drawiadol. Rhagor o Blackies wedyn gyda Geraint dan yr eglwys. Chiviets di hein, ie. Mae hein i'n cael ei roi I fyny rhan, mae'n tynnu yr list, y short list. Y beirniad wedi tynnu yr chiviot tiroedd y de ymlaen, a gynail hefyd. Yndi. Maen nhw yn edrych yn 2 par dda iawn, chwarae teg, digon o cig yn nhw. Mae'n oed allan yr holl ymrywiau sy'n yma, mae'r sifiot sydd yn cael mynd mlaen. Lan, a mae Howell wedi cael ei tynnu fyny rhan. Chwarae teg I Howell, mae wedi troi rhywun allan yn dda iawn. Mae'n edrych yn smart iawn. Wel, ar y nodyn yna, nhw'n I adael I nawr yng Nghylch y Defed, ac ddyn ni nôl I weld pwy fydd y beiriad yn gosod ar y brig nes mlaen. Yma nosbarth unrhyw fryd pur arall yn adran yr Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur Martin Sifr. Dwi'n meddwl bod y beirniad wedi gwneud I benderfyniad. Do, mae'n mynd ymlaen rhan I roi y rosette yma. Dwi'n meddwl bod y South Country Chiviot I cael ei. A dwi'n meddwl bod ti'n nabod un o'r handlers yma. Wel ie, mae mrawd yn arddangos, ond dros Eifion Hughes bron 10 Llandeilo. Chwarae teg, mae rhyw 6 I 7 par gyda fe yma, felly yn chwilio am bobl I helpu fe. Chwarae teg iddo fo, mae wedi gwneud job da ar hyn, mae'n edrych yn cigiog iawn, chwarae teg. A wedyn Elfet a Kit, Jones and Hovers o Dre Castell yn ail, a Howell Williams, Taldrym, Llandeisant yn drydydd. Da iawn. Wel, diolch yn fawr iawn, Martin. Na I fynd draw nawr I weld sut hwyl sydd ar y tywyswyr. Wel, siwr I chi? Good job. Iawn? Ie, over the moon. Yn helpu Eifion Hughes dwi'n dweud. Ie, heddi, ie. A mae wedi cael hwyl dda arni? Odi, good, really good, odi. Na, wedi... Sawl par sydd gyda fe gyd? 6 I gyd mewn ni. Lot o waith? Oedd, ai. Na, bion ni wrthyn nhw am dynodau. A gobeithio nawr bydd e'n talu'n dda ar ddiwedd y dydd? Ie, gobeithio, ie. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.